Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pali mchitidwe pakati pathu umene udakhazikika, ndipo ambiri mwa ife tikutenga ngati kuti ndi gawo la chipembedzo chathu. Tisanabwere mukufotokoza za mchitidwe umenewu, tatiyeni timve kuyankhula kumene adayankhula Abdullahi ibn Mas'ud. Iye akunena kuti kaifa antum, mudzakhala bwanji inu, kapena kuti mudzakhala muli mbali iti, mbali yotsatira mtumiki kapena mbali yotsatira anthu. Idha labisatkum fitnatun, ikadzakufikirani inu fitna. Wal fitnatu huna albid'a, ndipo apa mmene akukamba za fitna akukamba za zinthu zimene zidzakhalepo zachilendo mu Chisilamu. Albid'a yarbu fiha as-saghir, adzakhala akukulira mmenemo achichepere. Wa yahramu fiha al-kabir, ndipo akuluakulu adzakhala akumera imvi ukwakuchita ntchito zimenezi. Wa yattakhidhuha an-nasu sunnatan, ndipo anthu fitna imeneyi, bid'a imeneyi adzayitenga ngati kuti ndi sunna. Fa in ghuyyira minha shay'un, ndipo wina akadzabwera ndi kuwaletsa china chake mu bid'a imeneyi, qil, zidzayankhulidwa ghuyyirati sunna, taonani akutiletsa ife sunna, taonani ife akutiletsa zimene zili mu Chisilamu, taonani akutiletsa zinthu zimene zili zabwino, kodi inu mwachitika bwanji? Tikayiona nthawi imeneyo ndi ino. Mmodzi mwa ife akalandira uthenga wa maliro, ndi zosakayikitsa kuti amathamangira kumene kwachitika maliro kucha. Ngati anali ku ntchito amatsanzika, ngati anali ku bizinesi yake amayitseka, ngati anali ku nyumba amauyamba ulendo olunjikira kumalo amene kwachitikira maliro acha. Ndipo anthu timakasonkhana kumene kujako, ukuti kumadikirira ngati maliro ali kumochale kuti abwere, kapena ngati ali nyumbamo akasambitsidwa maliro aja, akavekedwa nsanda, ndi pamene timadikirira kuti akatulutsidwa tipempherere. Koma isanafikenso nthawi yopempherera, pakati papa pamakhala zochitika, koma zonsezi zikugwera mu nkhani yonena kuti anthu tikusonkhana kuti tabwera kumaliro. Ndi anamfedwa amayankhula, akukambapo mmene munthu uyu wamwalirira, kulongosola zabwino zake zimene munthu uja amachita, malemu asiya mkazi, malemu asiya mwamuna, asiya ana, kaya asiya kholo, ndi zina zimene zimayankhulidwa pamenepo. Otolera ndalama akubwera, tatolera mwakuti auja apereka mwakuti akuti apereka mwakuti. Ngati malemu adali ndi azinzawo, kaya ndi akuntchito, kaya ndochita nawo bizinesi, kaya ndosewera nawo mpira, kaya ndoonerera nawo mpira, akuti ayankhule. Kaya ndi akuchipani amene amasapota chipani chimodzi, akuti atsanzikane nawo malemuwa, ndi amayima mmodzi moyimirira gulu lawo ndi kumayankhula. Akatha pamenepo akuti oyimirira afumu nawo abwere, munthu amene anali wabwino, taluza ndithu nzika yabwino, anabwera pano chaka chakuti, kuchokera pamenepo kufika pano sidakangane, sanabwerepo ndi mulandu ku bwalo la ine, zoyankhula zosiyanasiyana. Kenako akuti amabwera na matetule, shekhe, ndi kudzapanga ulaliki. Mukaziona zonsezi ndi zinthu zimene lero lino anthu akuzichita, ndipo azitenga kuti zimene zizi ndi sunnatan, ndi mchitidwe wa mtumiki. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam sidamvepo ife kuti panali maliro ena ake amene iyeyo adachitapo ulaliki, kupatula kuti amangoyankhula mtumiki ma statement awiri atatu basi. Koma pamakhalanso ndi zifukwa, suti amangoyankhula mwachizolowezi kuti maliro ena aliwonse amene achitika iye ndikubwera kumene kukayankhula. Abu Bakari ngati adayankhulanso chifukwa cha haja imene idali pamenepo. Ndi anthu amatenga mahadithi ngati amenewa ndikukhala umboni wawo wokhazikitsa mchitidwewu kuti ndi wachisilamu, ndikumalalikirana ndendende ndi maliro amene amakhalira amakufaru. Koma nkhani yathu si imeneyi. Nkhani yathu ndiyo khudza kusonkhana kumene anthu timasonkhana kumaliro, komanso kubwerera kuchokera kumaliro kuja ndi kudzaunjikananso pa nyumba yomweyi
tikudzadya chakudya chimene chakonzedwa. Zimenezo ndi zimene timafuna kuti tikambirane. Mukuyankhula kwake Jarir ibn Abdillahi al-Bajali radiyallahu an adanena kuti kunna na'uddu al-ijtima'a ila ahli al-mayyit, tinkakutenga kusonkhana ku nyumba imene kwachitikira maliro, wa sani'ata at-ta'ami ba'da dafnihi, komanso kudya chakudya pambuyo poyika malirowa, minan niyaha, kukhala mugulu la an-niyaha. Ndiye tatiyeni tuone kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adayankhula chani pa nkhani ya an-niyaha. Ummi Atiya radiyallahu anha qalat, adanena kuti inna rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha anin niyaha, adaletsa an-niyaha. Ndiye munthu akhoza kumafunsa kuti kodi tikungova an-niyaha, kodi an-niyaha imene ndi chiyani? Tikaona mu al-mawsu'a al-fiqhiyya adatanthauzira ndithu momveka bwino liwu limene lila an-niyaha. Ndipo iwo adanena kuti, awa ni mafuqaha, adanena kuti an-niyaha, tikamakamba za an-niyaha, hiya al-buka'u ma'a nadbil mayyit, kumene kundikulira kophatikiza ndi kuchemerera munthu amene wamwalira. Ayi ta'didi mahasinihi, kapena kuti kuwerenga zabwino zake zimene munthu uja adachita. Ndemuona kuti prosesi yonse ija imene machitika ija, ayankhule anamfedwa pamene paja ayankhula za ubwino wa malemuwa. Anthu amene tasonkhana kumene kuja timakhala ndi chisoni, koma apitadi munthu amene anali wabwino, ndiye timakhala tikumayankhulana zimene zija. Munthu amene aja anali wabwino, anamfedwa akuyankhula, misozi namatuluka ndikumayankhula zabwino za akuluwa, amfumu, akuchipani, abale, anzawo, kani ndani, akuyankhula zabwino za akuluwa. Ta'didi mahasinihi au mahasiniha. Waqil, ndipo zimayankhulidwa kuti hiya al-buka'u ma'a sautin, kumene konso ndikulira kumene kumakhala kwa tanthauzo, kulira kumene kumapereka mawu. Pali kulira munthu akamalira amatulutsa chani? Amatulutsa misonzi. Koma kulira kumene kumakhala ndi mawu, tonse amma al-buka, kukakhala kulira, fahuwa ma'rufun, aliyesa akukudziwa kuti wa huwa dam'il ain, ndikutulutsa misonzi kudiso, kumene kundikulira. Koma uku ndikulira kumene ma'a sautin, kumakhala ndi mawu. Mwatisiranji ife, titsala ndiyani? Ndiye tiona kuti an-niyaha sinkhani ya kulira kokha kumene kumakhala kopereka mawu, kapena kuti kulira kumene munthu amatulutsa mawu, screaming, sizokhazo. Koma kumene kundikuchemereranso, ngakhale munthu asakulira koma kumachemerera munthu amene wamwalira uja. Komanso kuunjikana kumene anthu amaunjikana kumaliro, kumene kujaso kukugweranso mu an-niyaha. Anthu mpaka na kumachita kuchoka kunzuzu maliro ochitika kunsanje, akuti akakhale nawo kumeneko. Izizi zakhazikika ndithu pakati pathu, anthu akuzitenga ngati ndi sunna, koma sizili mu sunna. Ndi zinthu zimene zikusiyana ndi sunna. Mukaona maswahaba radiyallahu anhum, maliro akachitika samachedwetsa. Pali hadithi ndithu imene mmodzi mwa anthu okonza mu mzikiti Masjidun Nabawi adamwalira. Maswahaba radiyallahu anhum sadachedwetsa, anamuyika usiku omwewo umene munthu anamwalirirawo. Panalibe apa zoti anasonkhana kuti mpaka na akoleze moto, maliro mpaka na akayike chani, akayike tsiku linalo. Anayika usiku omwewo. Tikudziwa kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adawaletsa, yani kuti kuwaletsa kuyika maliro usiku, adawaletsa. Koma pakakhala zifukwa zimene zili zovomerezeka, ndi zololedwa ndithu kuyika maliro usiku. Koma apapa timangofuna kupereka chitsanzo cha mmene maswahaba radiyallahu anhum amafulumizitsira mwambo wa maliro. Sizamu nthawi yathu ino maliro achitika mammawa kapena achitika usiku. Malo moti after fajiri anthu awuzidwe kunena kuti kwachitika maliroku, apite kunyumba kuja akakonzekonze maliro, kusambitsa, kuveka sanda, komanso kuswalira janaza ndi kukayika.
muona kuti amadikira akuti ayimbe mafoni kuimbira akuti onsewa asonkhane pamenepo, kenako ndikumauza maliro amene watika baada dhuhuri, ndipo zakhazikika kunena kuti maliro ambiri achisilamu akuyikidwa after dhuhuri. Ndi ndani amene adanena kuti maliro achisilamu mudzika after dhuhuri? Kuyika before dhuhuri vuto ndi chani? Gawo loyamba ndi limene. Gawo lachiwiri, sahibi ameneyu Jarir akunenanso kuti wasani'ata ta'ami ba'da dafnihi, ndi kudya chakudya, kukonza chakudya, kupita ku banja loferedwa lija pambuyo pa kuyika maliro ndi kukadya kumene kuja nsima, mpunga kaya ndi chani. Ena ndi amayenda ndi soda, akuti kuzolowera kuyenda m'mamaliro ndi amadziwa kuti kumeneko kumakhala chakudya. Zonsezi muzoona kuti zikutuluka kwambiri mu sunna ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Chifukwa sunna ndi kuwakonzera oferedwawo chakudya, osati inu kuadyeranso yayi. Ndiye tiyeni titsatire njira imene mtumiki wa Allah adatisiyira.